Ok, il y a un moment de ça, je vais vous parler du mot smoking en anglais qui avait un sens complètement différent du mot smoking en français. Et bien dans les commentaires, on m'a parlé de deux autres mots du même genre, footing et broching. Et c'est de ça qu'on va parler aujourd'hui. Et commençons par le plus simple, broching. Le broching en français c'est quelque chose de précis. C'est la technique de se brosser les cheveux mouillés tout en les séchant au sèche-cheveux. Et bien sûr ça vient du verbe to brush en anglais, qui veut dire brosser. Et donc brushing c'est simplement la version en ing. Et même si en général vous le trouverez plutôt dans se brosser les dents, ça marche aussi pour les cheveux. Forgot to brush. Do you want this anemone to sting you? Yes. Brush. Oh, yes, the Arsenitherium. Beast charged while I was brushing my teeth. Et on le prononce probablement broching avec O au lieu du E en anglais, brushing, parce que ça marche mieux en français et en plus ça sonne comme brosser, broching, au lieu de brushing. Donc le terme spécifique broching n'existe pas en anglais. Mais par contre, il y a une autre façon de dire ça en anglais. C'est le verbe to blow dry. Littéralement, c'est souffler, sécher. Ou alors souffler à sec, ou si on inverse, sécher au souffle, c'est-à-dire avec un sèche-cheveux. You still blow dry your hair every morning? You know, one of my manservants holds the hair dryer, but I work the comb. Okay, so... Et donc, continuons avec footing. En français, on parle de faire un footing, ou alors faire du jogging. Aller courir pour faire de l'exercice. Le verbe to jog existe en anglais. Ça veut dire littéralement faire du jogging. Vous avez le verbe to jog et la forme en ing, jogging, avec le G en double. Veronica and I are trying this new fad called jogging. I believe it's jogging or yogging. It might be a soft J. I'm not sure, but apparently you just run for an extended period of time. Mais par contre, le terme jogging pour parler d'un pantalon ou d'une combinaison pour faire du sport, ça n'existe pas en anglais. On le dit en français parce que c'est raccourci pour combinaison de jogging. Par contre, si vous voulez parler de ça en anglais, on dira tracksuit. Littéralement, c'est une combinaison pour aller sur le track, le circuit où l'on va courir, ou alors sweatsuit, littéralement la combinaison pour transpirer. Et si vous ne voulez parler que du pantalon, on dira simplement track pants ou sweatpants. God, there was one week when you wore sweatpants. Every day. You shall not pass! Et donc, qu'en est-il de footing ? Eh bien ça, c'est une invention purement française. Le terme footing pour parler de la course, le jogging, ça n'existe pas en anglais. Par contre, il existe le nom footing en anglais, mais ça n'a rien à voir. On l'utilise pour parler du placement des pieds. Prenez par exemple cet extrait de Jurassic Park. Les personnages font attention en descendant d'un grillage et on parle de find your footing, c'est-à-dire trouver où poser les pieds pour descendre en sécurité. Faire attention où on met les pieds. Over the top. Take your time, Tim. That's good. Come on. Find your footing. Find your footing. Ou alors dans cet extrait de Batman Begins, on dit à Bruce Wayne qu'il n'a pas choisi sure footing, c'est-à-dire un endroit où il est sûr de tenir sur ses pieds, c'est-à-dire un endroit où il est certain qu'il peut tenir debout. Et d'ailleurs, l'expression to lose your footing en anglais, ça veut dire perdre la position sur ses pieds, c'est-à-dire en quelque sorte ne plus avoir les pieds au sol, en clair, perdre l'équilibre. Yield. You haven't beaten me. You have sacrificed sure footing for a killing stroke. Et voilà pour broching et footing, et sur ce je vous dis, à demain.